Hagfræðingur ASÍ segir að tekjulægstu hóparnir í þjóðfélaginu hafi ekki tíma til að bíða eftir skattalækkunum ríkisstjórnarinnar. Stærstur hluti boðar að tekjuskattsbreytinga og að skila sér á þar næsta ári. Samgönguráðherra segir skynsamlegt að bíða með miklar yfirlýsingar áform Michel Ballarin sem ætlar að endurreisa WOW Air og hefja áætlunarflug í næsta mánuði. Þúsunda saknað á Bahamaeyjum eftir fellibylinn Dorian, en 40 dauðsföll hafa verið staðfest. Nánast allir íbúar tveggja eyja þurfa á aðstoð að halda eftir bylinn. Nýtt forrit þar sem andliti einnar mannesku skeytt á hreyfimynd af annarri gerir það mun auðveldara að falsa myndskeið. Sérfræðingur óttast að tæknin verði notuð til að hagreiða sannleikanum í pólitískum tilgangi. Haustslátrun víðast hvar hafin og hjá Norðlenska og Húsavík búið að ráða 110 starfsmenn frá 16 löndum til verksins. Gott kvöld. Alþýðusamband Íslands hefur beðið frá því kjarasamningar voru undirritaðir í apríl eftir útfærslu á skattalækkunum ríkisstjórnarinnar, segir hagfræðingur sambandsins. Nú sé tími til komin að þær skili sér í vasa launafólks. Svo kallaðir lífskjarasamningar voru undirritaðir í vor og aðgerðir ríkisstjórnarinnar til að greiða fyrir gerðeira voru umfangsmiklar og munaði mest upptöku þriggja þrepa tekjuskattskerfis. Útfærsluna kynnti svo fjármálaráðherra í gær þegar fjárlagafrumvarpið var birt. Það verið að leggja þar til lækkun á tekjuskatti einstaklingum 21 miljard, þannig að heimilin munu þetta finna fyrir því. Næstu dag ætlar ASÍ að leggja sjálfstætt mat á beina áhrif lækkananna á mismunandi tekjuhópa. ASÍ leggur áherslu á að breytingarnar skili sér til lág- og millitekjufólks. Þessir hópar hafa skattbyrði þeirra hefur aukist mikið á síðustu árum og nú að okkar mati komin tími til þess að þessir hópar njóti þessara breytinga. Breytingarnar eiga að auka ráðstöfunartekjur heimilana 21 miljard króna. Þar átt við samtals á næsta og þar næsta ári. Þeir sem eru með 325 til 600 þúsund krónur í mánaðalaun fá 70 til 120 þúsund krónur í auknar ráðstöfunartekjur á ári. Og það gert ráð fyrir að 1/3 af breytingunni skili sér á árinu 2020 en stærsti hlutin sem 2/3 komi til framkvæmda á árinu 2021. Og við höfum lagt á þá áherslu að okkur þyki þetta alltof langur innleiðingatími. Þarna verið að horfa til skattalækkana á tekjulægstu hópana í samfélaginu og þeir hafa einfaldlega ekki tíma til þess að bíða lengur eftir þessari breytingu. Við höfum nú þegar beðið frá því að kjarasamningar voru undirritaðir í apríl á þessu ári með að sjá útfærsluna á þessu og teljum að nú sé komin tími til þess að þetta skili sér í vasan hjá launafólki. Samgöngur á þeirra segir að fyrirhuguð endurreist flugfélagsins WOW Air hafi ekki verið kynnt stjórnvöldum. Michelle Roosevelt Edwards eða Michel Ballarin, aðaleigandi og stjórnarformaður US Aerospace Associates, greindi frá því í gær að félagið hefði keypt þrotabú WOW Air og hefðist hefja flug milli Bandaríkjanna og Íslands í næsta mánuði. Ég fyrst og fremst svo sem glaður yfir því að það áhugi hjá flugfélögum heims, hvort sem þau eru ný eða í rekstri að sýna því áhuga að fljúga til og frá Íslandi. Nú þetta kannski meira í pípunum. Sjálfur eða við í ráðuneytinu höfum ekki haft neina fregnir af þessu annað en við lesum í fjölmiðlum. Þannig að ég tel nú kannski skynsalegast að bíða með miklar yfirlýsingar. Ballarin sagði í gær að til að byrja með þeir notast í tvær flugvélar en þeim smám saman fjölgað upp í alltaf 12. Hún sagði einnig að í undirbúningi væri að sækja flugrekstarleyfi hér á landi. Verið var að stofna félag sem að meiri hluta í eigu Íslendinga vegna þess og tilstæði að ráða íslenska starfsmenn meðal annars fyrrverandi starfsfólk WOW. Páll Ágúst Ólafsson lögmaður Ballarin sagði við fréttastofu í dag að það eru upplýst síðar hvort íslenski starfsmenn eru ráðnir á íslenskum kjarasamningum. Samgönguráðherra segir ekkert annað en íslenska kjarasamninga koma til greina. Mínum að þetta svo ekki en að við, ef verður að ræða íslenskt félag þá held ég að það sé mjög mikilvægt að þar gildi íslenskir kjarasamningar. Þúsunda manna saknað á Bahamaeyjum eftir fellibylinn Dorian. Nánast allir íbúar þeirra tveggja eyja sem urðu verst úti þurfa á aðstoð að halda. Eyðileggingin á Bahamaeyjum eftir fellibylinn Dorian sífellt að koma betur í ljós. Eyjan Abaco hefur orðið verst úti og virðist bylurinn fáu hafa eyrt þar.
Hús hafa brotnað eins og eldspýtur og innviðir eins og vegir og rafmagnslínur eru víða í rúst. Ljóst að margir hafa misst mikið. That's your brother's wheelchair. Yeah, he's missing. He's missing. He's dead, yeah. I'm so sorry. No problem. Til að bæta gráu ofan á svart nályktin líka að aukast. Eins og gefur að skilja erfitt fyrir fólk að vera á eyjunum með þessar aðstæður og hefur því verið unnið að því að flytja fólk brott frá Abaco til höfuðborgarinnar Nassau. We have no power, no water, and it's bad. Everything we have lost, everything is damaged. Þeir sem komust burt voru greinilega feignir, en áfallið yfir missinum enn mikið. Hjálparstarf stendur einnig yfir á eyjunum sjálfum fyrir þá sem vilja vera áfram þar. Yfir 70.000 manns búa á Abaco og Grand Bahama og talið að þeir þurfi nánast allir neyðaraðstoð. Yfirvöld hafa staðfest 43 dauðsföll vegna fellibylsins. Heilbrigðisráðherra Bahamaeyja sagði í samtali við CNN að þúsunda væri saknað og talan því raun mun hærri. Dorian enn á sveimi og skemmdi nokkur hús í Norður Karolínu í Bandaríkjunum í gærkvöld og nótt. Þar eru hins vegar engin slys á fólki. Búist við að bylurinn fari yfir Nova Scotia í Kanada í kvöld. Tæplega 100 manns mótmæltu í Reykjavík norrænum nýnasistum sem hafa undanfarnar vikur ferðast landið og kynnt skoðanir sínar á útlendingamálum. Lögregla hefur nokkrum sinnum þurft að hafa afskipti af hópnum sem kallar sig Norðurvígi, öfgahóp sem vill koma í veg fyrir að fólk af erlendum uppruna fá að búa hér á landi. Mótmælendur og Lækjartorgi letu rigninguna ekki stoppa sig og hlýttu á ræður undir yfirskriftinni niður með nasisma og nasista. Og við ákváðum bara að þetta væri bara nóg og við þyrftum að meðan hópurinn væri ennþá svona rosalega lítill þá þyrftum við bara að setja mörkin strax. Þetta væri bara ekki boði og að þetta væri ekki velkomið hérna á Íslandi. Og mér finnst bara sjást vel, þú veist, það hópur fólk sem komin hérna saman sem að sýna vel að þetta bara alls ekki velkomið. Það var gott að hafa rigning að hreinsa staðinn af hér. Ég er frá Þýskalandi og mér finnst þetta mjög mikilvægt að koma hér og segja nei, við viljum ekki hafa nasistar í Íslandi og öðrum annar landi líka. Já, svona hugsun hafa bara ekki pláss á Íslandi eða neinstaðar. Viljum sýna fram á það að við í einn sem að þolum ekki þetta séum bara svo miklu fleiri. Óþekkt pest hefur dregið yfir 20 hunda til dauða í Noregi. Hundaeigendum ráðlagt að takmarka samgang hunda sem eigendur telja geti reynst erfitt. Tíkin Bianca veiktist fyrir rúmri viku eftir göngu í garðinum. Hún kastaði upp og fékk niðurgang sem var blóðugur. Eigendurnir fóru með hana til dýralæknis. Så var det rett inn på bordet. Da var måtte bære bikkja. Hun kunne ikke stå. Og veterinæren fastslo veldig fort at hjertet jobbet svagt. Så det gikk fort. Veldig fort. Bianca ein af yfir 20 hundum sem hafa drepist undanfarna viku í Noregi af veikindum sem engar skýringar finnast á og nokkri fleiri hafa veikst vægar. Yfirvöld hafa fyrirskipað hundaeigendum að hafa varan á, þangað til orsökin kemur í ljós, en það geti gerst í lok næstu viku. Mens vi letar etter orsaken her, så kan man jo være på den sikre siden med å ikke la hunden sin møte for mange andre hunder. Hundejord og hundeparker, den typen steder bør man unngå. Helst ikke hilse på andre hunder på gaten og holde hunden sin under oppsikt i bann, så man vet hva den gjør, hvem den hilser på, hva den spiser. Hun er jo så sosial, og vi hilser på alle og lukter på alt. Og hvor skal jeg gå inn, og hva skal jeg gjøre? Matvælastofnun hefur bannað innflutning á hundum frá Noregi, þangað til orsökveikindana liggur fyrir. Kindur hafi sumar skemmt skógarplöntur í Stöðvarfirði og landeigandi vill láta það reyna hvort lausaganga sauðfjár standist lög. Skógræktarstjóri telur að breyttir tímar kalli á að bændur girði utanum fé í beitarhólfum frekar en að allir aðrir þurfa verja sig fyrir ágangi. Á Óseyri í Stöðvarfirði hafa landeigendur ræktað skóg í meira en áratug og gróðursett hálfa milljón plantna. Sveitarfélagið friðaði fjörðin fyrir beit í skipulagi og út á það fékkst undanþága frá kröfu girðingar til að verja ríkisstyrta skógræktina. Fé hefur þó leitað á svæðið fjallaskörð og í sumar keyrðum þverbak eftir að bændur óku með fé í fjörðin. Í sumar höfum við verið að stugga við fé, meðan faðir minn hefur búsettur hérna á sumri niður frá, hann hefur verið að fara hverjum einasta degi að reka fé úr landinu hjá okkur. Daginn eftir þá er það bara komið inn í skógræktin aftur.
Lausaganga búfjár er heimil víðast hvar og hefur ekki verið bönnuð í Stöðvarfirði. Eftir að málið komst í hámæli, sóttu bændur féð og nú engin kind sjáanleg. Ekki vantar þó ummerkin, en féð var sólgið í lauf tré bæði reyni við og ösp. Það myndi kosta 10 miljónir að girða bara í kringum formlega skórækt á jörðinni. Ríkið myndi greiðanar allan kostnað, en Ívar þarf sjálfur að halda girðingum við og borga girðingar utan annað sem hann vill verja fyrir ágangi. Við eigum hérna land, ég vill ekki hafa sauðfé á því. Ég til landið sem slíkt ekki hæft til beitar. Það, þú veist, ef maður fyrir að skoða það, rofa börðin í því og annars slíkt, þá bara vill ég ekkit sjá fé á þessu. Ég vill græða það upp, ég vill setja tré niður og ég vill að þau fá að vera í friði. Og ég þurfi ekki að standa í því að verja mig fyrir þessu. Og sennilega bara komið tíminn til að láta reyna á þessu lög. Sauðfé gerir ekki mikinn skaða í velvöxnum skógi, en veldur tjóni í ungskógi og getur jafnvel nagað börk sumra tegunda. Skógræktarstjóri segir að kostnaður skógræktar og landgræðslu við girðingar sé blóðugur en kostnaður vegagerðarinnar sé mun meiri. Sko núverandi lausna að girða allt annað af heldur en kindurnar finnst mönnum óréttlátt. Það að segja að aðrir heldur en sauðfjáreigendur beri þann kostnað. Sú lausn sem að verður að koma að í stað þess að girða allt annað af að þá verði sauðfjöð girt af á einhvern hátt. Breskur Evrópuþingmaður telur að Evrópusambandið gerir nýjan útgöngusamning við Breta fyrr en síðar. Hann býst við kosningum fljótlega og að Boris Johnson haldi forsætisráðherra embættinu að þeim loknum. Vikan hefur verið stormasöm fyrir Boris Johnson forsætisráðherra Bretlands. Ríkisstjórn hans missti meiri hlutan á breska þinginu og hann laut í lægra haldi í atkvæðagreiðslu frestun á útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Hann jafnvel farinn að fá gagnrýni beint frá almenningi. You have said nothing for the last six weeks. You've gone into parliament and you've played games. Well, actually that's not true at all. Well, it's not true at all. We are on the verge of getting a deal. Daniel Hannan, þingmaður Evrópuþingsins sem staddur hér á landi á vegum samtakanna Students for Liberty Iceland, gagnrýnir bresku stjórnarandstöðuna fyrir að sætta sig ekki við niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar þar sem Bretar kusu að yfirgefa sambandið. They're now in the incredible position that in other circumstances would be hilarious of keeping in place a government that they have calculatedly undermined for the sole purpose of overturning a referendum that they had promised to uphold. Hannan sem sjálfur vill að Bretar gangi úr Evrópusambandinu býst við kosningum fljótt í október eða nóvember. Þar muni Boris Johnson hafa betur meðal annars vegna ótrúverðugrar framgöngu verkamannaflokksins. They say that their policy in the EU is to negotiate a better deal with Brussels but then to campaign against their own deal to stay in. I mean this is a completely incredible position. And voters are not idiots. People can see through the games that are being played. Hann viss að Bretland fari úr Evrópusambandinu í lok næsta mánaðar, þó sambandið reyni að halda landinu inni með slæmu samningsboði. Nýr útgöngusamningur náist fyrir eða fljótlega eftir útgönguna. On the day we leave, we become the EU's single biggest export market. It is not in anyone's interest to have a disruption of trade or economic relations, and it's only a question of whether the deal comes before or after the day of Brexit. Æ, erfiðara verður að sjá muninn á fölsuðu myndskeiði og ekta eftir því sem tækninni fleygir fram. Á sama tíma verður æ einfaldara og fljótlegra að falsa myndskeið. Svokölluð djúpfölsun á ensku deepfake, þar sem andliti einnar mannesku skeytt á hreyfimynd af annari, nú orðin möguleg fyrir almenna snjallsímanotendur. Reyndar einungis í Kína, en í síðustu viku kom þar út djúpfölsunar appið Zhao. Notandinn hleður inn mynd af sér, og nokkrum sekundum síðar hann til dæmis orðin persóna í Game of Thrones. Þegar þú gerir þetta fyrst, þá þurftur við mörg þúsund myndir í raunni af einstaklingnum til þess að gera almennlega svona deepfake mynd eða vídeo. En núna eins og með þessu appi, þá við nóg að upplóta bara einni mynd. Já, en hérna erum við þá á Jack Nicholson í Shining og það búið að setja þá Jim Carrey í hans stað. Svona deepfake tekur tölvöld meiri tíma í vinslu. Í rauninni var þessi tækni þróuð á sínum tíma af einhverjum einstaklingi út í Ameríku í rauninni fyrir að setja myndir eða andlit af frægum leikonum á konur í klámyndum.
Þór segir að eins og tæknin í dag sé þó hægt að sjá muninn á fölsuðu myndskeiði og ekta. En þetta alltaf að vera betra og betra og það bara tímaspursmál hvenar þetta verður það gott að við getum í rauninni ekki sé hvað fake og hvað ekki. Ég ekkert vola bjartsinn að þetta eitthvað sem við getum þannig sé spornu við, þannig að í rauninni þarf bara rökhugsun að vera númer 1, 2 og 3 myndi ég segja. En þá aftur gæti þetta orðið þann til þess að maður efast allt sem maður sér. Þetta getur alltaf haft þá líka þau áhrif að það sem satt og rétt, að því sé ekki heldur trúað. Já, nákvæmlega. Þó að djúpfölsun eigi sér vissulega sínar skuggahliðar eru einnig ákveðin tækifæri fólkin í þessari tækni. Núna erum við að fara að sjá þetta nota í bíómyndum eins og kannski Star Wars hafa verið að nota á fleiri. Og svo kannski eru aðri möguleikar að það sem hafa verið að endurbæta framkomu einhvers leikara eða einhvers stjórnmálamanns eða yfirlýsingum, það sem að menn er að taka út blikk á augum eða við getum verið að auka bros eða breyta raunni framkomu einhvers með því að nota þessu sömu tækni. Þá gætu áhorfendur mögulega orðið þáttakendur í gagnvirku sjónvarpsefni og tekið sjálfir þátt í baráttunni krúnuna. Ég held að sé bara öruggt að það gerist fyrir það síðar. Haustslátrun er víðast hvar hafin en hátt í 580.000 fjár verður slátrað á landin í haust. Hjá Norrlenska og Húsavík er slátrun komin á fulla ferð og búið að ráða 110 starfsmenn frá 16 löndum. Hjá Norrlenska og Húsavík hófst slátrun í lok síðustu viku og þar er stefnt að því að slátra 100.000 fjár. Við byrjum nú bara svona rólega til að kenna fólkinu og annað en þetta er svona að komast á fullt skrið núna. Búið er að ráða rúmlega 110 starfsmenn af 16 þjóðvörnum til viðbótar við það starfsfólk sem fyrir er. Og til að bregðast við húsnæðiskorti hefur fyrirtækið sett upp íbúðir fyrir 60 manns á sláturhúslóðinni. Ána með það að þau eru ána með að vera þetta nálægt starfstöðinni og þurfum ekki að berjast á móti rigningunni hérna á mótnana þau eru að labba til okkar. Slátrað á 7 stöðum á landinu. Stærstu sláturhúsin eru á Húsavík, Sauðakróki, Blönduósi, Hvammstanga og Selfossi. Þá einnig slátrað á Vopnafirði og Kópaskeri. Og þetta nú svona aðeins aukning hérna hjá okkur á Húsavík. Og ástæðan fyrir því að við lokuðum sláturhúsi á Höfn í Hornafirði. Bára segir ástandið á fénu svipað og undanfarin ár. Já, það nú bara óvenju gott. Við vorum nú svona aðeins kannski með það í huga að þetta er ekki sami fallgungi og í fyrra. Það sem að sumarið hér fyrir norðan hefur nú ekki verið neitt sérstakt. En allavega þá virðust við svona hanga í fallgunganum í fyrra. Menn og hundar gengu fylktu liði niður Laugaveginn í miðborg Reykjavíkur í dag til að halda upp á 50 ára afmæli Hundaræktarfélags Íslands. Gengið var frá Hlemmi niður í Hljómskólagarð og þrátt fyrir leiðindaveður var ekki annað að sjá en að allir væri í afmæli skapi. Hundaræktarfélagið var upphaflega stofnað til að vernda íslenska fjárhundin en í dag eru rúmlega 140 tegundir skráðar hjá félaginu. Óperan Brúðkaup Fígarós er frumsýnd í Þjóðleikhúsinu í kvöld. Þetta er í fyrsta skipti frá aldamótum sem Íslenska óperan setur upp sýningu í Þjóðleikhúsinu. Og þar er Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður. Hólmfríður, er allt til reiðu fyrir brúðkaupið? Já, hér er sko heldur betur allt til reiðu en það eru aðeins 10 mínútur í sýningu. Hjá mér er óperustjóri og Þjóðleikhússtjóri. Já, Steinunn, af hverju ákveðið að koma aftur hingað í Þjóðleikhúsið? Já, óperan er náttúrulega sungið leikhús og hér höfum við allt til alls til að búa til það leikhús sem við þurfum. Við höfum hringsvið, við höfum flugturn, við höfum þessa stemningu sem þarf í þessu verki og þessa nálega við áhorfendur. En okkur líður eiginlega bara dálítið mikið á heimavelli. Hvernig er að fá óperan aftur í Þjóðleikhúsið? Það er alveg stórkostlegt. Það eru 50 ár síðan að þessi ópera var flutt í Þjóðleikhúsinu og þetta er mikið ævintýri fyrir okkur hér að fá aftur óperusöng. Það hefur verið óperusöngur hérna síðan aldamótin og samstarf hefur gengið stórkostlega vel og ég vona bara að þetta verði vísir á frekara samstarf milli þessara höfuðstofnana í sviðslistum á Íslandi. Hvað er sérstakt við þessa sýningu? Þessa sýningu, ég vona að fólki líki hún vel og að sýningin mælist vel fyrir en það sem er sérstakt við þessa óperu er líklega hvað það þykir mörgum væntum hana. Það þekkja flestir þessa tónlist úr einu og öðru samhengi og fyrir mjög marga er þetta uppáhalds óperan þannig að það nú kannski svona sérstæðan hennar hvað hún vel þekkt og mörgum þykir væntum hana en aðrir verða að segja svo hvað verði sérstakt við þessa sýningu. En svo er hún ekki jafn alvarleg og aðrar óperur er það?
Nei, nei, þetta gaman ópera eða hvað, það er ekki allt sem sýnist. Og svo þetta náttúrulega ópera sem var alveg gríðarlega vinsæl og verið vinsæl alveg síðan að hún kom út vegna þess að var ekki Mozart bara superstjarna á þessum tíma í Prag, þá sagði hann frá því einhverjum bréfum að það var bara verið að spila brúðkaupið allstaðar. Og það hefur eiginlega voða lítið breyst því að þetta ennþá bara einhver vinsælasta tónlist sem hefur verið samin í óperu tónbókmyndunum. Og fólk á þetta að átta sig á því af hverju það er bara því hún svo stórkostleg. Einmitt. Húsið að fyllast af gestum og söngvararnir að koma sér fyrir í réttar stellingar. Þannig að ég hugsa að við þurfum bara að fara að haska okkur á sviðinu svo sýningin geti hafist. Og þá að veðri. Á morgun útlit fyrir suðlæga átt og skúrir víða land, síst þó landið austanvert. Hiti víða 10 til 15 stig yfir daginn og Elín Björk Jónasdóttir, hún fer með veðurfregnir að loknum íþróttum. Og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttirnar í kvöld. Karlalandslið Íslands í fótbolta vann góðan 3-0 sigur á Moldóvu í undankeppni EM 2020. Jón Daði Böðvarsson og Kolbeinn Sigþórsson skoruðu langþráð mörk. Kvennalið Vals í handbolta vann mikilvægan sigur á deildarmeistrum Svíþjóðar í fyrir leikliðana í EHF bikarnum í gærkvöld. Undanúrslitin á EM kvenna í blaki fóru fram í dag og spennan magnast á HM Karla í körfubolta. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriðin í þessum fréttatíma. Hagfræðingur ASÍ segir að tekjulægstu hóparnir í þjóðfélaginu hafi ekki tíma til að bíða eftir skattalækkunum ríkisstjórnarinnar. Stærstur hluti boðaðar að tekjuskattsbreytinga á að skila sér á þar næsta ári. Samgönguráðherra segir skynsamlegt að bíða með miklar yfirlýsingar áform Michel Ballarin sem ætlar að endurreisa WOW air og hefja áætlunarflug í næsta mánuði. Þúsunda saknað á Bahamaeyjum eftir fellibylinn Dorian en 40 dauðsföll hafa verið staðfest. Nánast allir íbúar tveggja eyja þurfa á aðstoð að halda eftir bylinn. Nýtt forrit, þar sem andliti einnar mannesku skeytt á hreyfimynd af annari, gerir það mun auðveldara að falsa myndskeið. Sérfræðingur óttast að tæknin verði notuð til að hagræða sannleikanum í pólitískum tilgangi. Haustslátrun víðast hvar hafin og hjá Norrlenska og Húsavík búið að ráða 110 starfsmenn frá 16 löndum til verksins. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚV í kvöld. Teiknimynda ást. Leitin að Nemo talsett teikn.